jinis zulumor cúru uddá no goré. Yián buza foribó. Arekkán secret ciz fúni loiya. NATO appu ókkole Ukrainor babote meeting goijjé buli. Kende? NATO zara committee asé eri, telefonor mazé Ukrainore bol dibo né, keén goribo né, Ukrainore keén gori basai loibo, Russia-ye din bodin mariyóre ítarare zulaner, tamacá ókkol no gorer niya, bout kessú bout dhila gorer, te ítara, te uggwá ba tara meeting goijjé telefonor mazé. Te telefonor mazé meeting goijjé de meeting ibare Russia-ye fúni félaiye. Kende? Russia-ye fúni félaiye. Yián fúinne de híyan Germanor, or de asé, kakuri boinjir torfottí elan gorédde. Ziyán Ukrainor babote meeting goijjé NATO-ye, yiánor Russiar agency, khufiya agency fúni félaiye yiánore. Yiánor motolob hoitó saidde, tuáñra mobile loiyóre ek ek zone ek ek zagar mazé ek ek dhoilla planning goró, tamacá goró. Tuáñra yián hoi faro né, tuáñrar hotá beggún recording de. Tuáñrar hotá beggún record de, tuáñra hoi faro né. Há, tuáñra hoi fariba, añí uggwá aire gaire manúic, añár list hoçé asé. Éilla nai, éilla nai, tui dui thengiya. Tui dui thengiya. 40 bosór baade, buzí sóiya, insán uggwáttu zettót umor 40 ói zaibói goi. Mane, umor zettót ma 40 ói zaibói goi, hé sular mazé kabi kabi gada ek kelas uddá fonná zete no fore eriya, duniyat ziyata mora talla hono sual no fore. Kabi kabi héilla elóm ebbe no fore de, héndilla maincé MBBS daktorottu aró bec foicá hamar. Uggwá iskulor profesorottu aró foicá beci hamar. Gada. Oi? Kiyá? 40 bosór baade buzíba de cis yián tuñí. Tuáñr zettót tuáñr 40 bosór óibo, tuñí ekule de ekule kedó ora. Héto dinor mazé tuñí biya cadi gorí duwa tinno fuasá óiye, tuñí foicá hamai faror né no faror, tuáñr zindigire tuñí maf di faror. Tuñí fonná 10-12 kelas foijjó, híin loiyóre honó hamot no thíke. Kiyá goribor fuain fonná goillé suti ói zagói, tabbe ói zagói de kiyólla, foicár honó zu no dekíle bañalor eçe zai goót táka goré. Bañalor eçe zai goót tákile íte tuáñre ze mone hoó en estemal gorédde, híyanor mazé tuñí, tuáñr ahol accíl de híin uddá arai felaiyó. Fonná hoçé foijjó híin uddá monot nái tuáñttí. Te 40 bosór baade dase maincótti yián kiyalot aiyé. Eto dinor mula cisín insane ot no fa. Te en hoile tuñí tar zodi ki añí amam, añí telifon loi hotá hoir, añár loi, añár recording hone gorer, añí piyar gorir, oto añárar uggwá ki media uggwá ye Rengunor maiyafua uggwáre, kain kain kiyá tikiyá uggwá hodún, añáttu tore en lage, tottú en lage, ar uggwá hon moloi sáb uggwá ye, Rohingya hotá hoó, beci dhoóñr uggwá tottú, añár tottú, beçi uggwáre hoódde, maiyafua uggwáre, añáttu, íbattú beçaiya asé buli, añáttu tor one gon lage, tor two gon lage, tor three gon lage, tor win gon lage, in gon lage, híin añí en goittám, hen goittám, moloi sáb uggwá en hoila hoddin age. Ibe ita hobar moró gailli. Endilla ar uggwá hoóidde Rohingyar media uggwá ye, Rengunor ma Borma maiyafua uggwáre, Kabiya maiyafua uggwáre, hen ten hodini. Kiyá? Recording or e or. Tuñí yián no buijjó de ki, tuáñr boyes óile ite no goille uite gore, ite no goille ite gore. Tuñí hámaka planning goríbar agotte tuñí bafo. Dhoóñr dhoóñr dec ókkole Amerikar giyaiye, tar nam ki nam? Ehón foreign minister ziba asé eriya, iba Israelor mazé gór bainde, Israelor mazé gór bainde fán goríyore hobar meeting ot ailó, hobar meeting ot ailó Israelor mazé. Kiyólla aiccé? Fus goríyore hatta firi no tore hode Amerikar foreign minister hode Israelot aiccé, Egyptot aiccé, Qatarot aiccé, Palestinor babote. Kiyólla, híin hotá muke hoi fare, lekin fúni felaibó de ki hoiye né no ho, híin hoi no fúne fán, maincé yián zai. Yián ekkán safety security rakíbolla eriya. Ar ekkán ciz, Amerikar mazé,